słyszę głos taki, myślę, o to już na pewno z Białegostoku. Krzyży, icie, Tyłować. Spotkałem się z takim określeniem tyłować. bajstruk, dziacha, dziaszka, apalonik, zapluszczyć oczy, kołdoba. Ludzie zawsze tak mówili, ja tego nie wynalazłem. To się nagrało. A jeszcze jakieś macie pytankę? 3, 4. Cześć, jestem Michalina. Kasia, I Michał. zapraszamy na kolejny odcinek podcastu Geta My to My. Dziś porozmawiamy o tym, jak językowo brzmi Białystok i okolice. Dla nas się wydaje, że rozmawiamy normalnie, lecz innego zdania są turyści z innych części Polski. Ostatnio coraz częściej można ich spotkać w centrum naszego miasta. Takie zaciąganie, takie nie przytoczę żadnego tam właśnie konkretnego, tylko takie ciągnięcie. Słychać w miejscowościach tutaj obrzeżnych właśnie, że ludzie tak przeciągają właśnie słowa, zwroty. Tak trochę ukraiński język, trochę tak nam się miesza. Trochę tak właśnie, białoruski, właśnie jak ktoś słowiański z Ukrainy bardziej. przyjechał i po polsku mówi, to tak podobnie. Także słychać Skąd Państwo pochodzą? z Mazur. Z Mazur. Słyszałyśmy w telewizji, w radio, ale absolutnie nie tutaj na miejscu. Skąd jesteście? Ja jestem z Wrocławia. A ja jestem z Bydgoszczy. Bardziej się spodziewałem takich większych różnic językowych, jak rzeczywiście przyjechałem pierwszy raz, ale najbardziej u takich starszych osób, które na przykład spotkałem na uczelni, jakichś wykładowców, to rzeczywiście jest słyszalne, ale nie powiedziałbym, że są jakieś bardzo duże różnice. Bardziej w sposób akcentacji słów, ale same wyrazy są dość podobne. Nie ma jakiejś gwary, powiedziałbym. Tak, to co ja zauważyłem, to jest na pewno formuła dla, która dla mnie była na początku niezrozumiała, ale teraz już się z tym trochę oswoiłem. Czy może macie jakieś takie słówka, które Wam tak zapadły w pamięć? Ktoś z Białegostoku powiedział takie słowo, które na początku nie zrozumieliście i potrzebowaliście, żeby ta osoba je wytłumaczyła. Może na przykład takie określenie tyłować, że ktoś jedzie samochodem, po prostu cofa samochodem i spotkałem się z takim określeniem tyłować, że jechać do tyłu. To mnie zdziwiło. W ostatnim roku w internecie huczało wręcz o Podlasiu i jego gwarach. Treści internetowe promujące mowę białostocką poszły wiralem po całej Polsce. Turyści na Podlasiu słyszą, że mówimy inaczej. Sporo dla popularyzacji w internecie, dla naszej białostockiej mowy zrobił nasz turysta Kolorek, z którym spotykamy się na kawie. Można nazwać Cię jednym z najbardziej znanych Podlasian w internecie. Skąd pomysł na to, żeby tworzyć treści w internecie dookoła Podlasia, a szczególnie jego specyficznej mowy? To tak wszystko wyszło przypadkowo, tak naprawdę, bo jechałem do Albanii, zostawiłem pierwszego TikToka, gdzie tam mówiłem, tak jak z dziadkiem rozmawiali na tego TikToka i poszedł wiralem. I na początku to było takie humorystyczne bardziej, bo ten content przez pierwszy tydzień to było w Albanii. Robiliśmy takie humorystyczne recenzje właśnie używając takiej gwary, którą znam tutaj od mojego dziadka. I potem, jak wróciłem do Białegostoku, to nagrałem odcinek o moim osiedlu Bacieczki, bo o to ludzie pytali w komentarzach. I od tego się zaczęło takie w sumie jeżdżenie, pokazywanie różnych miejsc na Podlasiu. I chyba to właśnie zaciekawiło ludzi najbardziej, że to jest opowiadane właśnie tą gwarą. Ja jestem z Białegostoku. Ja jestem z Bacieczek konkretnie i tutaj się urodziłem. I tu mieszkałem do 12 roku życia, a potem mieszkałem za granicą w Niemczech i w Anglii. I teraz tutaj wróciłem tak rok temu już tak na stałe, że tak tutaj mieszkam full time. I na social mediach mówisz po białostocku, po podlasku. Nie oszukujmy się, może czasami troszeczkę podkoloryzowanie. I skąd się to wzięło? Czy może słyszałeś w dzieciństwie, czy gdzieś na swojej drodze właśnie taki sposób wymowy? Tak, ja słyszałem z jednej strony właśnie mojego dziadka, który mówił w bardzo podobny sposób, jak ja mówię w filmach. To jest taka gwara właśnie tam z okolicy, znaczy nie gwara, dziadek mówił też po prostu, to jest troszkę już inny język, inna bajka, podobny do białoruskiego bardzo, ale właśnie to znam głównie od dziadka i też od ludzi, na przykład w osiedle Zawady, to teraz jest osiedle, a kiedyś to była wieś i tam też się mówiło gwarą. I to tak trochę wygląda, że są ludzie w moim życiu, z którymi się rzeczywiście tak rozmawiam. Wiadomo, nie opowiadam cały czas żartów jakiś typu, że jeżdżę po rondzie w Krynkach przez godzinę do moich znajomych, ale rzeczywiście w taki sposób rozmawiam z niektórymi ludźmi i nawet w sumie jak jadę do Warszawy, to ludzie mówią mi, ale ty cały czas tak mówisz.
A ja po prostu czasami tak, po prostu się tak włącza z automatu, ale nigdy nie mówiłem, że na przykład Karolowi, tylko zawsze dla Karola. No i też z drugiej strony znam taką gwarę trochę z drugiej strony Podlasia, tego bardziej zachodniego, to od mojej babci, która się urodziła w Białymstoku, ale jej rodzice pochodzą z wsi Bajki Zalesie, to jest niedaleko Moniek i tam już trochę to inaczej brzmi, bo te Podlasie wschodnie od zachodniego to właśnie długi temat. Ja sobie nie zdawałem sprawy na przykład, że to jest takie typowo wschodnie, znaczy nie tylko podlaskie, ale też na przykład w lubelskim się używa tego słowa. Nie zdawałem sobie nigdy sprawy, że to jest podlaskie słowo. Ja się wyprowadziłem do Monachium, jak miałem 12 lat i tam miałem właśnie znajomych z innych części Polski, bardzo mało z Białegostoku, w większości tam Wrocław, Łódź i wtedy zauważyłem, że u nas się mówi trochę inaczej, że na przykład używanie słów siostra cioteczna, to oni nie wiedzieli, o co chodzi. Mówię, że moja siostra coś tam mówi, ty masz siostrę? Ja mówię, no cioteczną. To też jest takie, no nie stricte białostockie, ale wschód Polski. No i ci ludzie z zachodu Polski mówią właśnie kuzyn, kuzynka. A u nas bardziej kuzyn, kuzynka to chyba oznacza taką już siostrę cioteczną albo brata ciotecznego drugiego stopnia, czy coś, nie? Tak, i to się zauważało jak najbardziej. I też, że mówiłem zawsze z takim zaśpiewem trochę, no, jak tam przyjechałem. A potem w sumie jak się przebywa wśród ludzi, którzy mówią takim bardziej ogólnopolskim, polskim, też nabierasz podświadomie trochę od nich akcentu, tak to po sobie zauważyłem. Ale gdy wracałem do Białegostoku i rozmawiałem z moją siostrą cioteczną, która zaciąga bardzo mocno, to ja też zaczynałem znowu zaciągać, więc to tak się trochę udziela po prostu. Z jakim odzewem spotkał się pan w internecie, tworząc content w tym akcencie? Czy w akcencie, czy w gwarze, czy w dialekcie, sobie nie wiem jak to nazwać, ale dość dobry, no. Myślę, że dużo fajnych rzeczy się wydarzyło, że dużo ludzi przyjechało odwiedzić Podlasie i że często właśnie dostaję wiadomości albo ludzie mi wysyłają zdjęcia, które miejsce odwiedzili, że widzieli je na moim filmie i to jest, myślę, bardzo fajne. I też z drugiej strony, na przykład byłem w Chicago. To się dla mnie bardzo podobało, że ta Polonia z Chicago mówi, że zawsze się z nas wyśmiewali, że my śledziki, że my tu z Moniek, że my z Białegostoku i tak dalej, a ty tak zrobiłeś, że ja teraz jestem z tego dumna. Bo może chodzi też trochę o to, że ludzie zawsze tak mówili, ja tego nie wynalazłem, tylko jeżeli ja na przykład idę do telewizji i mogę tak mówić, czy do radia i mogę tak powiedzieć, czy mieć popularny kanał gdzieś tam na Instagramie i ja mogę tak mówić, to może ci ludzie też trochę się bardziej odważają, że do tego, żeby samemu się nie wstydzić jakichś tam regionalizmów czy gwary, ale też się spotykam często, to jest taki częsty komentarz, nikt tak nie mówi na Podlasiu, albo moja babcia tak nie mówiła. No i ja się zastanawiam, jak można tutaj mieszkać i nigdy tego nie usłyszeć, bo ja też dużo czasu mieszkałem za granicą, a dla mnie to było takie zawsze wszechobecne, że to zawsze wiedziałem, że to istnieje, nigdy bym nie zaprzeczył, że nie, ale też sam się edukuję dużo na temat przez te podróże. Na przykład ja w ogóle nie zdawałem sobie z tego sprawy, wiedziałem, że dziadek właśnie tak śmiesznie mówił, że mówił 2 razy się i że to inne takie trochę gramatykę, inna wymowa, takie kresowe ły, to nie jest ły ani ly, tylko takie ly. No właśnie, i tak dziadek w taki sposób wymawiał słowa i dopiero jak robiłem wywiad do pracy dyplomowej na studiach, to się dowiedziałem, że mój dziadek jeszcze mówił w innym języku, czyli w tym po prostu. I mi tłumaczył w tym wywiadzie, jak to było, że on powiedział, że po polsku było Olek, chodź tu, a po prostu Saszka, chodzi siuda. No nie? No i właśnie on nawet mówił, że u niego w domu się bardziej mówiło po polsku, bo chyba nasza prababcia przyjechała z innej części Polski, ktoś tam chodzi z Kalisza czy skądś i dlatego u nich się bardziej nie mówiło po prostu, tylko już po polsku i na nich przez to w całej wiosce mówili Poliaki, bo oni mówili po polsku. No i z tym miałem taką styczność. No i właśnie jak ktoś pisze, że moja babcia tak nie mówiła, więc to albo ja jestem z Podlasia i to nieprawda, tak się nie mówi, to właśnie jest, myślę, trochę tak myślę, że jak jeżdżę, pokazuję, jak ludzie mówią w różny sposób i że na przykład, no tak jak, że na zachodnim Podlasiu inaczej, na wschodnim inaczej, już w województwie podlaskim, tam na Suwalszczyźnie też są inne różne zjawiska językowe i chcę zwrócić uwagę na to, że właśnie to, że moja babcia tak nie mówiła, a tej pani, która napisała ten komentarz, tak mówiła, czy nie mówiła, to jest właśnie nas wyróżnia jako województwo, jako bardzo ciekawy region taki pod względem językowym, bo to się bardzo dużo dzieje, myślę, w porównaniu z innymi regionami w Polsce. Bo nie tylko te gwary i dialekty, ale też języki, także nawet tam jest mniejszość litewska, u nas jest mniejszość białoruska, więc no naprawdę dużo się dzieje ciekawych rzeczy. Albo na przykład, że Tatarzy polscy czy Białorusy to piszą na przykład te hamaiły, czyli takie modlitewniki pisane ręcznie, są zapisane alfabetem arabskim, ale co ciekawe, to jest w większości język białoruski, albo bardzo podobny do białoruskiego, tylko napisane alfabetem arabskim. Więc nawet takie to się dzieją rzeczy. I no. Z jakim odzewem spotykasz się w naszym regionie?
Myślę, że raczej dobrym, tak szczególnie jeśli chodzi o takie rejony jakieś wiejskie, które tam pokazuje i tak dalej. Wiadomo, że też jest jakaś tam krytyka, no nie, ale no gdybym nie miał krytyki, to chyba by znaczyło też, że nic nie robię tego dobrze, bo zawsze się ktoś znajdzie, kto się przyczepi. Ja wiem, niektórzy ludzie myślą, że ja na przykład ośmieszam Podlasie w jakiś sposób, ale tak naprawdę jak mówię, proszę kogoś, podajcie mi przykład, w jaki sposób ja to Podlasie ośmieszam, bo ja nigdy o Podlasiu nie mówię źle. A jak robię jakieś żarty, to robię żarty z samego siebie albo z jakiejś rzeczy na przykład, tak? A nie nigdy z jakiegoś człowieka. I mój content nie polega właśnie na tym, żeby pokazywać, że na przykład mnie to nawet obraża. Ostatnio dostałem mema na przykład na Instagramie, gdzie dziecko jechało na świni i było jak dzieci jeżdżą do szkoły na Podlasiu. No wiadomo, że tak nie jeździmy do szkoły, tak? I ja staram się nie promować takich rzeczy. Od niektórych ludzi, którzy jakby widzą mnie jako konkurencję, bo ja tego nie widzę jako konkurencję, bo na przykład ja sobie robię filmy, ktoś tam sobie robi zdjęcia, albo coś, to tam się spotykałem trochę z takimi, nie wiem, jakimiś dziwnymi opiniami. Na przykład jeden twórca internetowy mnie krytykował, w komentarzach już nie powiem który, a potem kopiował moje teksty w swoich filmach, więc jakby tak przestałem się tym trochę przejmować, bo ja nic tak naprawdę nie robię szkodliwego, nie pokazuję żadnej patologii, ani używek, ani nie wiem, nie robię współprac z alkoholem, gdzie każda marka polska piwa chciała u mnie reklamować i myślę, że to jest szkodliwe. A czy mówienie bycie dumnym ze swojej gwary, czy robienie żartów jest szkodliwe, no jak ktoś tak uważa, no to co ja zrobię, no jakby myślę, że jeszcze nie było takiej sytuacji, żebym komuś zaszkodził moimi filmami, a raczej tak myślę, że da się też jakoś pomóc, no, ludziom. Mam bardzo wspaniałych widzów i były takie sytuacje, że jedną relacją na Instagramie udało się zbierać 10 000 złotych na przykład dla kogoś na zbiórkę, więc jestem bardzo wdzięczny za taką społeczność i że ludzie mają takie dobre serca i że chcą pomagać, bo to też dla mnie jest takie trochę ważne, żeby tą platformę tak wykorzystać do jakichś dobrych celów, a też jestem otwarty na krytykę i staram się na tą krytykę odpowiadać czymś edukacyjnym zawsze, a nie wiecie, żeby... No chyba, że ktoś napisze, na przykład, bo też się zdarzają komentarze, na przykład przez to, że mam tatarskie korzenie, to mnie wyzywają tam od Mongołów i tak dalej. Zdarzyło się, no, mogą mnie wyzywać od Mongołów, ja jestem potomkiem Dżengis Hana i jestem z tego bardzo dumny, dla mnie to nie jest żadna obraza, no, to już bywają takie rzeczy. Czy w trakcie swoich podróży poznawał pan właśnie ludzi, którzy rozmawiają inaczej niż ten język polski, który znamy na co dzień, czy może rozmawiali po swojemu i jeżeli tak, to gdzie? Ja myślę, że tu wszyscy troszkę inaczej, czy większość, ten język jakby białostocki brzmi trochę inaczej. Nawet jak ktoś mówi taką poprawną polszczyzną, nie używa regionalizmów, to myślę, że dużo ludzi i tak ma taki akcent tutejszy, zaśpiew po polsku. I to ludzie z innych części Polski słyszą. Ale też cały czas się spotykam z różnymi zjawiskami ciekawymi, językowymi na Podlasiu. I to jest właśnie ciekawe, że jak tutaj się różnie mówi, tak jak mówiłem, że na zachodnim Podlasiu dzisiaj właśnie byłem w Pogorzałkach i tam jest tak bardziej właśnie polsko i ta gwara pewnie ma jakieś regionalizmy, trochę taki akcent. Z kolei jak pojedziemy na wschód, to na przykład Sokółka, czy z Bohoniki konkretnie, z której pochodzi mój dziadek, tam się mówi po prostu, ale jak pojedziesz już tam pod Hajnówkę, czy pod Bielsy, tam mówią po naszemu, po swojemu. I to jest bardzo podobny język w sumie do tego, co jest obok Sokółki, że ci ludzie się ze sobą dogadają, ale te słownictwo się różni i to chyba z tego trochę wynika, że te języki, czy ten język w sumie, to jest ciekawa kwestia, myślę, dla lingwistów, czy może to można jakoś skwalifikować jako jeden język, bo on też występuje na Litwie w podobnej postaci, znaczy podobna taka właśnie mieszanka i to, tak jak ja to rozumiem, to jest trochę taka mieszanka polskiego, białoruskiego, ukraińskiego, rosyjskiego i też ma swoje własne słowa, więc jest jakby oddzielnym językiem trochę, ale zarazem też nie jest żadnym z tych innych języków. Trochę tak to widzę. No i słychać to, szczególnie w tej wschodniej części, ale też są ludzie w Białymstoku, którzy mówią po prostu. Ja się uczę aktywnie, czy po swojemu, czy po naszemu, jak tam powiedzą. Na przykład u mnie na osiedlu też mieszka kobieta, z którą robiłem wywiad właśnie i ona też mówi po prostu i ona tam pochodzi, skąd tam pochodzi? Niedaleko Słuczanki, już zapomniałem jaka wioska, ale gdzieś w okolicach Gródka. No i tak jak ludzie zawsze powtarzają tą mantrę, że od wioski do wioski, czy od wiości do wiości, haworat inaczej. No i to prawda, że właśnie są różne słowa od wioski do wioski. Ale wiecie, ja tu jestem twórcą internetowym, czy nie wiem, czy ja się tak na tym dobrze wszystkim znam, może by wzięli kogoś z przestrzeni akademickiej, kto to wytłumaczy tak bardziej naukowo i merytorycznie. Myślę, że to jest dobry pomysł i dalej zaprosimy panią Lilię Citko z Uniwersytetu w Białymstoku. Profesor doktor habilitowany Lilia Citko kieruje Katedrą Językoznawstwa Slawistycznego na Uniwersytecie w Białymstoku. Od lat bada historyczne językoznawstwo słowiańskie. Spotkaliśmy się z nią, aby poznać genezę językowej specyfiki polsko-białoruskiego pogranicza.
Rozmawialiśmy z turystami tutaj w Białymstoku i często mówią o tym, że zaciągamy się, mówimy to charakterystyczne dla, czy mamy nawet słowa, które nie występują nigdzie indziej w Polsce. I skąd to się mogło tak naprawdę wziąć? Drodzy moi, Podlasie pod względem językowym jest bardzo zróżnicowane. Nigdy nie było monolitem. I to jest efekt oczywiście wielowiekowych różnych fal osadniczych, które się tutaj kumulowały. Między innymi z zachodu przychodzili tutaj Mazowszanie, ze wschodu różne grupy Rusinów, z północnego wschodu na przykład Jaćwingowie. Wśród tej grupy osadnictwa białoruskiego byli też Litwini, Jaćwingowie. Poza tym sami Białorusini z południa, osiedleńcy z okolic Wołynia, więc tutaj się zawsze stykały różne fale i osadnicze, i konfesyjne, i w związku z tym też językowe. W zasadzie trudno powiedzieć o jednolitym języku Podlasia. Nie funkcjonuje coś takiego. Ostatnio się stykamy język podlaski, mikrojęzyk podlaski, spopularyzowany między innymi przez znaną grupę Swady i Niczosa w związku z preselekcjami do Eurowizji. I w mojej opinii posługiwanie się takim określeniem język podlaski czy mikrojęzyk podlaski jest dość kontrowersyjne. Dlatego, że tak jak powiedziałam, tutaj nie ma jednego języka, tu jest wiele gwar. Tu się stykają i gwary mazowieckie i tak naprawdę w systematyce naukowej Podlasie należy do dialektu mazowieckiego. Jest jakby przedłużeniem dialektu mazowieckiego, chociaż z drugiej strony ze wschodu jest przedłużeniem dialektów poleskich. I stąd te nietypowe dla innych regionów polszczyzny i konstrukcje składniowe, i fonetyka, zaciąganie nasze, czy sledzikowanie tak zwane, to są cechy właśnie wpływu języków wschodniosłowiańskich. Cóż to w pojęciu naukowym jest to sledzikowanie? To jest właśnie taka nietypowa dla polszczyzny wymowa środkowo-językowych spółgłosek si, dzi i ci jako spółgłosek półmiękkich. Nie tak jak w polszczyźnie dziś, prawda, miękkich, ale półmiękkich. Stąd mamy właśnie to sledzikowanie charakterystyczne dla nas, chociaż jest to zjawisko już coraz bardziej regresywne, coraz mniej osób mówi z tymi cechami. Myślę, że jest to efekt i wykształcenia, i pewnej takiej presji związanej z wyśmiewaniem Podlasian. Chociaż my nie powinniśmy się tego wstydzić. To jest nasza cecha podlaska, tak jak Kaszubi mają swoje cechy specyficzne, Ślązacy, prawda, Górale. To i my mamy to sledzikowanie i ono jest w pewnym zakresie może taką cechą charakterystyczną, wiążącą się z Podlasiem. Sledzikowanie jest ewidentnie taką właśnie cechą związaną z wpływem języka, głównie białoruskiego, gdzie mamy ciekanie i dziekanie i tam nie ma takiej pełnej miękkości, jak jest w polszczyźnie tych spółgłosek, o których wspomniałam. Może tutaj jeszcze bym dopowiedziała typowe, też nie dla całego Podlasia, może dla starszego pokolenia, fonetyczna taka cecha jak krtaniowość którego dzisiaj nie mamy, prawda? W zasadzie mamy jeden fonem dawny i dzisiaj mamy, prawda? Hamak, herbata i tak samo jak handra wymawiamy, chociaż piszemy jedne przez drugie przez ch. Jest to właśnie też efekt wpływu fonetyki białoruskiej. Podobnie z konstrukcją dla. Jest taki mural, nie wiem czy do tej pory, wyślij pocztówkę dla babci, prawda? Jest mnóstwo takich konstrukcji. Ukradli dla mnie rower, to taki mem pojawił się w pewnym momencie. Nawet ja dostałam, co oznacza ukradli dla mnie rower. Zastanawiają się mieszkańcy innych części Polski. Czy mnie ukradziono rower, czy ukradziono komuś rower i podarowano mi. To właśnie pani powiedziała dla pana,
pani wyrwała dla mnie ząb. To są takie typowe konstrukcje podlaskie, których nie ma w innych regionach Polski. I z drugiej strony ciekawe zjawisko tak zwanego hiperyzmu, kiedy poprawne konstrukcje, bo przecież polszczyzna też ma ten przyimek dla, kiedy poprawne konstrukcje są zamieniane na niewłaściwe, na przykład parking dla klientów i pojawia się taki napis parking klientom banku. Otóż jest to właśnie na tle unikania tej konstrukcji z dla stworzono taką formę, gdzie jest po prostu niezgodnie z normami języka polskiego wszystko skonstruowane. Oczywiście mamy mnóstwo leksyki niepolskiej genetycznie, a zapożyczonej z gwar białoruskich, jak na przykład mój dziekan, byłam prodziekanem przez 8 lat i dziekan profesor Bogusław Nowowiejski, znany bardzo białostocki językoznawca, znany w ogóle na forum ogólnopolskim, zajmował się między innymi cechami mowy Sokulszczan, mieszkańców Sokółki. I tam zidentyfikował mnóstwo takich wyrazów typu bajstruk, prawda, co oznacza dziecko nieślubne, typu dziacha, dziaszka, taki pasek skórzany, apalonik, to są zapożyczenia właśnie białoruskie. No mnóstwo jest takich wyrazów. One są niezwykle ciekawe, typu zapluszczyć oczy. To zapluszczyć jest ewidentnie zapożyczeniem białoruskim. Kołdoba na ulicy, nierówności różnego typu na drodze, to są właśnie te kołdoby z białoruskiego. Zieziula jako kukułka w znaczeniu takim. No i jest też, muszę powiedzieć, pewna grupa wyrazów, które mogły trafić do polszczyzny albo bezpośrednio z litewskiego, w związku z tymi, prawda, kontaktami w Wielkim Księstwie Litewskim, albo przez medium, przez pośrednictwo języka białoruskiego. Sporo takich weszło właśnie do gwar i do tej regionalnej naszej polszczyzny z języków bałtyckich, głównie z litewskiego, na przykład kulsza. Moja babcia mówiła kulsza. To jest biodro, kość biodrowa, kulsza. To jest z litewskiego właśnie zapożyczenie, czy parszuk, wieprz, prosiak. To jest lituanizm. Świren, spichlerz polski. Rezgini, mój dziadek na przykład, kiedy koszono trawę, noszono tę trawę, czy już suche siano właśnie za pomocą tych rezgini. To są taki rodzaj siatki z kabunkami, gdzie pakowano tę trawę i przenoszono z jednego miejsca do drugiego. Rojst mamy taki leksem, taki wyraz, bagno. To są właśnie lituanizmy. Część badaczy zajmuje się właśnie tą wędrówką wyrazów z języka litewskiego do polszczyzny bezpośrednio albo poprzez pośrednictwo języka białoruskiego. Skojarzyłam, że jest taka cecha jak gramatyczna czy fleksyjna, taka jak ja chodziła, bez tego, prawda, które jest jakby cechą wskazującą na pierwszą osobę. Chodziłam, robiłam. Tak samo ja chodził, ja robił, a nie chodziłem, robiłem. I to też jest efekt właśnie tego wpływu języka białoruskiego, gdzie są takie formy, ja chodził na przykład, prawda, czy ja chodziła, więc no tutaj to zrównanie, ta tożsamość pierwszej i trzeciej osoby w tej naszej mowie podlaskiej jest taką bardzo charakterystyczną cechą fleksyjną. Melodyjność to jest według mnie efektem też wpływu takich konstrukcji, akcentuacji wschodniosłowiańskiej. W zasadzie naukowo nikt się tym nie zajmował, ale jest na przykład w języku białoruskim tak zwana miłozwóczność, chociaż to jest troszeczkę inne zjawisko, ale myślę, że ta intonacja, typy intonacyjne
wschodniosłowiańskie, bo każdy język ma kilka typów właśnie tej intonacji i być może jest to efekt zapożyczenia czy wpływu interferencji jakichś typów intonacji wschodniosłowiańskiej. Trzeba powiedzieć, że na Podlasiu kontaktowały się głównie gwary, prawda? Głównie gwary, więc trudno mówić o wpływie języka rosyjskiego, bo rosyjski jest odległy nam, prawda, geograficznie. W związku z tym to, co mamy, ten taki kolaż swoisty, jeśli chodzi o czy hybrydowość fonetyczną, składniową, gramatyczną, to jest efekt interferencji gwar wschodniosłowiańskich, więc białoruskich, ukraińskich z polszczyzną, bo tutaj na tym terenie się spotykały takie gwary. Chyba nikt już nie wątpi, że Białostoczyzna brzmi unikatowo, a na mapie naszego regionu jest miejsce, gdzie różnorodność gwar na metr kwadratowy jest największa. Ale o tym już w kolejnym odcinku opowiedzą nasi koledzy z Hajnówki. Śledźcie nas na naszych mediach społecznościowych, komentujcie i zostawiajcie lajka pod zdjęciami i filmikami. A nasza białostocka ekipa Michalina, Michał, Marysia. Lew. i Kasia mówi do usłyszenia w przyszłym sezonie. Bez odbioru. Ten podcast powstał w ramach projektu Warsztaty Tworzenia Podcastów Geta My, Stowarzyszenie na Rzecz Dzieci i Młodzieży uczącej się języka białoruskiego ABBA w partnerstwie z Polskim Radiem Białystok. Projekt jest finansowany ze środków Ministerstwa Spraw Wewnętrznych i Administracji.